लोकल लीडर होगा से भारत माता की जय भारत माता की जय तिनी आश्रम बारिनी IPFC Tipra Motha CPM yakaroi BJP Federation खाबाय खोबाय लामसगो आश्रम बारिनी Tipra Motha BJP Federation खाबाय खोबाय लामसगो IPFC नि yakaroi BJP Federation खाबाय खोबाय लामसगो CPM yakaroi BJP Federation खाबाय खोबाय लामसगो BJP जिंदाबाद BJP जिंदाबाद भारत माता की जय भारत माता की जय जतन जों तिनी हामबाय दै खाकसां मायाफारो तिनी जोंगरो आश्रम IPF tiningai tini senior BJP o katal ya priroka tei biskani saloseng o Tipra hano super stage nana bagai mudi je kok sai tongmani sakhari tongmani Tipra haro tei besung sa sakhaina ni bangai je sakhari tongma jaga seng joto pal khlai ya prirogoi o Tipra hano kusuk ti sarana bangai ni tini sakhala je joto sara Tipra go ta oro seng joining program abani bagai tini mankha tei obo haike salburung burung kobangma jaga wono joining program cholai tongo tabo program tei kaisa seng oroni porekhana seng te hai mafini jirani abo khomolong ni ngai sini Tipra Motha ni taku bukhoro super state Tipra no snana ni bagai joto yapri laijak abni bagai joto no hambai tei sobani sibai mai faru tini sini oro fainai Tipra Motha ni oro sini sikla youth ro tini youth generation rok dofani hamari ni bagai wansokha modi je Tipra hano development khaina ni bagai je samung khai tongmani o samoro no tei bukusuk disana bagai seng joto phalejak abni bagai tini seng oro joto khabai khubai khlai gi borno yasaka ang kha wansogu tei tei bubuskani salo seng obo hai khlai sini dofawo seng baksa khlai hamari India ni joto state be baksa seng kusukana ni bagi seng tei be sakha lai tei seng khana lai tini joining khane ni bisingo sini youth leader ni bising beseng kisa kokhna nai tei sini district ni leader mondal ni leader khani beseng kisa kokhna nai seng tabo joining khane ni bisingo kisa kokhna nai belai kaham kau ang media person belai hambai afaro 26 Asharam bari mondal ni pokhong তিনি বড় ফাইকা Tipra Motha হইতে 18 পরিবার ফাইকা এক পরিবার IPF টিন হইতে দুই পরিবার টোটাল বড় 21 পরিবার ফাইকা বুটার গাঙ্গাই 83 বুটার বরং পুইলা Tipra Motha ni ngai chini 26 Asharam bari mondal joining খাইপয় আবরি বাগা আং বংনো বেলাই হামবাই আফারো বরং বেলাই হামজাং মং ইয়াফারো te bo final mas ke next time goro ke final ni bawang su abuk bo kobang ma ang bai kok choli tongo borok final ni bagoi yang champor tulasi kor namon joi thike arambo khai chini 26 Asharam bari mondal ni wa te kobang ma final ni nai tongo tabu ha kwa tike kwa final ni nai tongo borok bujika je borok no bol kotho sawui bul bujiri oi borok je kubul jak tongmani borok kaham kai saima be ke je Tipra Motha final borok sar ni sinu mongka angka 26 Asharam bari mondal ni mondal president ani mumongka Pradip Dev Burma tini je jing joining khaimani ang to sikai CPM khaimano pore ek dui bar misi logo horka Tipra Motha ni kinar than khanai ni khanana ni joton odhikar tong gai khana kanga pore poni samung ro nukha allegation boni go EMMDC ro boni allegation protective ponchete emon allegation bai choli tongo ano complaint khayo protective boro bung thimote rega maya boni go maya bung kok sogol ne kra ap ponchete bising kong no dabisu andolon thairia kok sana sujug dia kintu ekmatro modi ji ni netiteo Tipra sarong no eba jonajati ro no kok sana sujug diban hinai chung bong ko tep pisana hinai chung jara to para amchai bising ni tonai rong ni kong no tebo modi ji yagoti sawaya kanai chung teba agame dino chini Bharatiya Janata Party no kothon khaina bagai mo 26 Asharam bari chung taito bainai hambai asung kok